Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu hamidan wa musalliyan wa ba'd. Olemekizeka mu Allah subhanahu wa ta'ala timyamika Allah tabaraka wa ta'ala ndikumfunila zabu ino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama likafika siku la kiyama timpembe Allah tabaraka wa ta'ala akati kumanise ndiwo kondilo watu mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama tinali tikugambira nankani yokuzana ndi umoyo wa ziko la pansi mmene Allah tabaraka wa ta'ala kumaso mtumiki watu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama watifotokozera mumveka bwino Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wamal hayatu dunya illa mata'ul ghururi. Umoyo wa ziko la pansi siuli kungopatula kuti ndikupusisana abwino komanso opambana ndi okhawo amene amagwira ntchito zomsangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala. So pano tikhale tikuona umoyo okhuzana ndi m'manda kodi mabwana wa Allahu tabaraka wa ta'ala akatusa miyoyoyo zimakhala bwanji m'mandamo. Kodi anthu amene ndi osauka afe, kodi anthu amene tilibe kalikonsefe pa dunia Allahu subhanahu wa ta'ala akatusa miyoyoyo zimakhala bwanji m'mandamo. Mukuyankhula kwa Allahu tabaraka wa ta'ala akuyankula bismillahir rahmanir rahim annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhabi. Sadaqallahu alazim. Mulungu subhanahu wa ta'ala akunena kuti annaru yuraduna alaiha, moto umabweresedwa kwa anthu m'manda pamene posizi kutengera kuti unali milionea, pamene posizi kutengera kuti unali osauka, pamene posizi kutengera kunena kuti iwe paziko la pansi unali wopempha. Moto umabweresedwa kwa anthu m'manda, anthu amene samvera malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala, anthu amene samamupembedza Allahu tabaraka wa ta'ala, anthu amene sasata zoyankhula za Mulungu subhanahu wa ta'ala, anthu amene samvera mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Annaru yuraduna alaiha, moto umabweresedwa m'mandamo. Wa yawma taqumu as-sa'a, Allah subhanahu wa ta'ala amene akuti moto umabweresedwa m'mandamo ghuduwa wa ashiya, 24 hours mamawa mpaka na usiku 24 hours. Wa yawma taqumu as-sa'a, ndipo tsiku limene kiyama izabwere, tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala azaononge dziko la pansi kuti asopano akufuna kuweruza aku janna apite ku janna, aku jahannama azipita ku jahannama. Mulungu subhanahu wa ta'ala waika promise kunena kuti adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhabi, muwatenge onse akubanja kwa Firaunu, muwatenge onse akubanja la Farao, muwatenge onse amene ndi ochimwa okanira osamvera malamulo a Allah, ndiponso muwaponye ku chilango chimene ndi choopsa kwambiri. Muntu akamwalira paziko la pansi tikayikidwa m'manda, manyumba kumeneko alipo awiri okha, imma aljannatu wa imma an-nar. Allah waika manyumba awiri okha. Nyumba yoyamba janna imene ndi anthu amene ndi olungama, imene ndi anthu amene akupanga zimene zimamsangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala, imene ndi anthu amene amagonjera amachita chifuniro cha Mulungu subhanahu wa ta'ala, paradise. Ndipo nyumba ya chiwiri ndi jahannama imene Allah subhanahu wa ta'ala waiyankhula mu Qur'ani yolemekezeka kuti waquduha an-nasu wal hijara, nkhuni za jahannama imeneyi ndi miyala komanso anthu. Uiddat lil kafirina, Allah wakonzera amene amakanira malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala, wakonzera amene samvera sakhulupirira mwa Allah tabaraka wa ta'ala. Munthu akamwalira pamenepo janna kapena jahannam. Annaru yuraduna alaiha, moto uzikabweresedwa m'manda mwawo ghuduwan wa ashiya, mamawa mpaka na usiku 24 hours. Wa yawma taqumu as-sa'a, siku limene kiyama izafike, adkhilu ala fir'auna, muwatenge akubanja la Farao, muwatenge onse azochitika ngati Farao amatama, ozikweza, osamva, osakhulupirira mwa Allah, osagonjera chifuniro cha Mulungu subhanahu wa ta'ala, muwaponye so ku jahannama siku la kiyama. Ndichifukwa chake mtumiki watu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama adafotokoza kunena kuti idha mata ahadukum urida alayhi maqaduhu bilghadati wal ashiyi, mmozi mwainu akamwalira malo wake okafikira amabweresedwa kwa iyeyo m'manda usana ndi usiku 24 hours, malo wake amene iye akafikire kaya ndi kujanna kaya ndi kujahannama, zimenezo zimabweresedwa m'mandamo. Fa in kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, ngati iye ndi mmozi mwa okalowa ku janna basi janna imabweresedwa m'manda mwake. Wa in kana min ahli
nari famin ahli nari, ngati iye ndi mmozi mokalowa ku jahannama tsiku la kiyama, basi gahena imabweresedwa mmanda mwake, kupya amayambira mmanda mwake. Fayuqalu lahu, ndiye simanendwa kwa iye kunena kuti hadha maqaduka ila yaumil qiyama, hadha maqaduka hatta yab'athaka Allahu yawmal qiyama. Awandi malo ako amene uzikhala, undi moto umene uzikalamo, kapena undi mtendere umene uzikalamo, awandi malo ako mpaka na Allah subhanahu wa ta'ala azakuzuse siku la kiyama. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala atikhululukire zochimwa zathu, kutiwongola, kutika mu njira ya Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, kufikira pamene tikhale tikuona zina zokhuzana ndi umoyo wa mmanda mukhale pomwepo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.